ho scelto c'è me lo so, sembrava però c'è la lì c'è un bel buono perché ti sono? no, sì e tutti sono una buona allora no no oh quando c'è? no oh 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 orre oh oh Allora Era capista a me staguarda un po' di misura no va Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.